70 жылында Къарачайны белгили уланы, Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиваны Исмаил хаджи керти дуниясына кетди. Кавказда жашагъан адамлагъа ол керти бушуу болгъанын билдирдиле. Халкечланы Зумрат аны юсюнден хапар айтады. Аты бютеу къралгъа белгили дин башчы Шимал Кавказда дин управлениягъа кёп жылланы тамадалыкъ этген, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи, халкъыбызны онглу жашы Бердиланы Исмаил хаджини бюгюн ахыр жолуна ашырдыкъ. Аны асыраргъа, анга разылыкъларын билдире, тул-тубанча бир адам келген эди. Аланы ичлеринде Эресейни администрациясыны келечилери, бютеу Шимал Кавказны дин башчылары, Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темрезлени Борисбийни жашы Рашид, Чечен Республиканы башчысы Кадыров Рамзан, Къабарты-Малкъар Республиканы башчысы Коков Казбек, республиканы правительствосуну келечилери, парламентни депутатлары, аны таныгъан, билген, сыйын кёрген тюз адамла бар эдиле. Миллет быллай кёп жыйылгъанына сейирсинирге да керек тюлдю. Нек десенг, ол кесини жашауун ислам диннге халал къуллукъ этип ашыргъанды. Исмаил хаджи был не только духовным лидером нашей республики, Северного Кавказа, но и один из духовных лидеров нашей страны. Буквально недавно и наш президент Владимир Владимирович Путин отметил высочайшей наградой государственной в канун его юбилея. Исмаил хаджи прожил недолгую жизнь, но очень яркую. И хочу сказать, что становление нашей молодой Карачаево-Черкесской Республики, в её межнациональное, межконфессиональное согласие, его заслуга здесь неоценима. Поэтому мои искренние соболезнования не только родным и близким, а всем здесь присутствующим, всем нам, всей нашей республике. Достойнейший человек, старший наш брат. Мы его знаем как сильного духовного лидера. Он всегда работал на то, чтобы заниматься духовно-нравственным воспитанием подрастающих поколений всего нашего братского общества. Светлая память ему. Бизни республиканы къой, Шимал Кавказгъа, уллу къралыбыз Эресейге аты белгили тамам онглу адамларыны бири эди Бердиланы Алийни жашы Исмаил хаджи. Бухарада окъугъан заманындан башлап, бюгюннге дери кесин тамам билимли, акъыллы, сабыр жаш болгъанын танытхан эди бютеу жамагъатха. Шимал Кавказда жашагъан миллетлени арасында адам саны бла бизден кёп аз да барды. Алай а кёп жылланы Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъына къарачай жаш башчылыкъ этгени къарачай миллетни сыйын мийикге чыгъара эди. Бизни миллетде айтылып тургъан жашыбыз, айтылып тургъан адамыбыз Бердиланы Алийни жашы Исмаил хаджи жалгъан дунияны къоюп, керти дуниягъа Аллахны аллына атланнганд биринчи кюнюне. Аллаху Таала барып тохтагъан жерин жандет этсин. Уллу Аллах, сыйлы Аллах бизден айырды эсе, сыйлы жандетинден айырмасын. Бу къуру бизни миллетге ауур бушуу хапар болмады. Къуру да Кавказ миллетлеге да тюл, саулай муслиман умметге, барыбызгъа да бушуу хапар болду. Ёмюрню бетин да чыгъаргъан, ёмюрде хайырын да жукъдургъан, ёмюрге огъур ызын да къойгъан адамланы бири эди. Хар несин да тындырды, кёп жашады деп да айтмайбыз, аз жашады деп да айтмайбыз, Аллахны буйругъу, хар неге да Аллах аллына атланнганды. Ол дуниясын, иншаллах, кеси жарыкъ этип, сюйген къулларыны биргесине жандетлерини тёрлеринде ахырат юлюшюн табарла насыпны Аллах берсин деп, Аллахдан тилекчибиз. Берди улу къуллугъун тамам тыйыншлы бардыргъаны ючюн тамадалыкъ этип тургъанды жууаплы къуллукълада. Акъыллы, сабыр адам къошулмай, ислам дин бла байламлы бир жыйылыу болмагъанды дерчады. Нек десенг, хар къайда да орнун толтура билген, тюз оноуу бла ашхы жумуш этген аллай адам эди Исмаил хаджи. Бюгюн аны ахыр жолгъа ашыра келгенле жылы сёз бла сагъынадыла белгили дин башчыны. Исмаилни юсюнден мен муну таныгъанлы бир 50 жыл болады да. Иги сёз болмаса, башха тюрлючю айталлыкъ тюлме. Халиси да иги, миллетге да жарагъан адам, миллет да жаратхан адам. Путинден башлап анга ариу айтмагъан, анга сый бермеген жокъ эди Эресейде. Ол себепден бек ауур иш болду бу адамларына. Аллах кюч-къарыу берсин, аны тёзюп, аны унутмай, жашауун да, ишин да эслеринде тутуп турургъа Аллаху Тагъала болушсун адамларына. Ислам динни джакълагъан, къралыбызны тынчлыгъын сакълаугъа уллу юлюшюн къошхан белгили дин башчы эди Исмаил хаджи. Уллу Эресей къралны башчысы Владимир Путинни къатында таукел сюелген, аны сыйын кёрген адам эди ол. Кёп къыйынлыкъ чекген къарачай миллетни атын дуниягъа махтау бла айтдыргъан таулу джаш эди Берди улу. Бюгюнлюкде арабыздан кетди. Аны бла тенглешдирирге бюгюн адам джокъду десек, джангыллыкъ тюлбюз. Исмаил хаджи этген ашхы джумушла, ол къойгъан джарыкъ ыз халкъыбызны, республикабызны, Кавказны тарихинде сакъланныкъдыла. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла».